Malu le takwa i ngā Samoa i nei iafi i ona tūlanga o Aotele ma ona tūlanga whaapena ai i pa ia whaalatanga lelei ia ai meise i au na titofi a lea tua i so se pata kai tālanga o pa ia o lea tunuu i o le anu o watu ia ai ua langa ase leo o le au na ona o le fia whaai loa atu o le whaai unga i le mai ai o le whonatanga whaapitoa le kāpeneta i le nei a fiafi. Ia na mafua lea ona o se ona o le tūlanga e pei ona wa mai a koe ona silifia e le whaamai o le misela e pei ona ua pipisi ma a fiai nei si o tātou matunu. Ia e pei la ona iai le whaasanga launga whaapitoa. O whaalawelawe tutuku whaafua sei. Proclamation of Emergency. Ia, ua iai se tūlanga i le whaia lea o whaalinga whaasanalau o whaalawe tuku whaakun se i le pepesi o whaama. E tu sai mai ainga o le mata uku se lau mani limo e whaamai o le maluti to tasi o Samoa. O lea la wa whaatonuina e foi le committee mo whaalawe tuku whaakun se i le National Disaster Committee Advisory Committee ina ia whaangaio ia loa ia lato mataka ioi whaale tūla whono e tūsa ma le whaasinamanga o le tūla whono o le whaafoenga o whaalawelawe mātu ia ma whaalawelawe tuku whaakosei lua awhi no fitu o lea la whono tanga e iai uma ia fionga i minista o le kapeneta e iai uma foi whaaururunga o matanga luenga ese o le malo ma o lea fono o lea ua whaatulanga mo le ato le iwa i le taeao a taeao. O i o le a whaatatitia o mai ia fuafuanga ma ngā luenga uma mata ngā luenga o lea ua ngā lue le malo o anga ia le malo a o lo le taimi whaapenei ia e tau lai le ai ale malo mo le puipuia o tangata anu o si o tātou tunu o Samoa. Ia e leo se tūlanga ho le whaakupure inai ia si o tātou atunu ai o se tūlanga ua whaapena o na whaamalo sia ai si o tātou atunu ina ia utangia mai ia tualalo o whautuanga e pe ona ua lewa o na tualalo atu ma whaamalo sia ai ia tūlanga la ia o le a whaatatitia i fuafuanga komiti le a taiao ina ia tau fia ai le toe whaopoko ina o le pipisi ato le whaamai ia na to tele nisi e toe a fiai ia mai o te fia whaongaina le nei a manoa o te numoli atu ai le wha te tele le tāpua i ngā Samoa iona tūlanga whaalupe whaafitai fo i le au whaititalo mō tatalo ia ai meise le whaafitai whaapitoa mō tātou pāanga mā tunuu o lo whapena o na tu umailo la tau au tātou te ngā lue whaatasi. Pe o New Zealand, Australia, o tātou pāanga le WHO, le UNICEF, ma lātou uma o lo whapena o na maua mai ai ke sosoani o mea o mo o mia se o tātou atunu. Ia a wā le ngā lue, kātou ngā lue whaatasi i le tau mwhailea e fō ia le matu iao whaapitau ni ono o iai ka awhai o le a tātou le ngā rue whaatasi mō le kuikuia o le pepesi atiri o le whaamai a wata tau ono tātou tau mawhai tau te ngā rue whaatasi na ia tui titia ia tūlanga iao o na kuikui ai whaamarusia ia kuikuinga e pei ono le a whalawa i tele atu i le aso atai au i le mai ai o le whonotanga a le tātou komiti lea o le a whonotai au i tai au. Ia o te teletonu o nisi kasili e toi kasiningia ai. Ni o le amawhai o na tali, ia ma whaatulanga atu ai loa, ia aia inga, ma fuafuanga al komiti, ia awale tātou wanga i luma. E whaafitai e te foi. I le lango, whaafitai i le autusitala, e lautou ngā ruenga o le longolongo pui ali i o le tātou atunu. Ia ina ia whaapena o na tātou ngā lue whaatasi ma o le mea lena o lo tālo sangaina Samoae ia o le nei taimi a o tātou iai le nei tūlanga i le whaamai o pisi wai lena o tātou o le nā o tātou o tau silafia mai loa ia wa tūlanga
le tūlanga na amata mai ei New Zealand ia o leo atu solo fo i tele o atunu o le Pasifika e le na o tātou o le tūlanga e tāla sangaina au o le whapakoleina ia wa tāla sangaina i o tātou ngā koe whaatasi ma lango i fuafuanga le tātou malo ina ia whapena o na tātou puipuia le ono whaatupula ia o le nei whaafitauli le mamalo se o tātou atunu whaafitai foi i ngā luenga tu whaatasi am tā ngā luenga le malo ma whaalapu tonga tu ma oti al malo o te whaafitai foi i le matanga luenga le soifua malo loina lea o lo o whapena o na ngā rurue puno wa i le au ma le tō i le tau mawhainga ia mai o tu te tonu o nei fuafuanga uma o le ngā rurue whaatasi ia e au noa ma le tātou tusi lima po wai e sao a wai e se o le teimi o tālo sanga mōlia ina ia whamanuia mai le atua i tau mawhainga se o tātou atunuu ina ia manuia se o tātou atunuu o Samoa i ona tūlanga o Aotearoa ia manu te ina le nei e piafi o ka whonga Samoa